Chinthong constituency angkang arlo ke-ongdung sorkar pen kepipon PMAY-G hemso kepatangte alam ke keklang. Pinpur me Sabka Saath Sabka Vikas pu pen adon tin ta chingthur-et nangji lapen cholong-et nangji pu matha pen BJP sorkar ahin pen penang an kachingthur amo klemponlo. Laso along keduk kelak ahem kave jangre aphan setame PMAY-G hemso pipon tanglo. Lasonthotsi Assam CM Himanta Biswa Sarma, Team Karbi Anglong keja pon Doctor Tuliram Ronghang alanglitum kematha mate kebor-ipon pen Karbi Anglong arlo setame atok ano keduk kelak arat aphan song dhorom chipupe pin pen penang an PMAY-G hemso pipon padolo. Lasonthotsi Chinthong constituency keparlo ke-ongdung arong arat atum setame longdunlo. Sonsi Chinthong ahavar penang an arong along pherangke atum pen kahumri dam Singdoloi, Amsar, Thangmu, Ruman arong, Lenchenglok, kaprek kaprek arong setame humri dam. Laso ahut hadak arat atum pen nangkethandun ateng ke nelitum aphan sorkar pen PMAY-G hemso nangkepipon thek abang ke nelitum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Deputy Speaker Avijit Kro alanglitum aphan setame churu parpiklo. Bonta non abang ke ahemso kelongdun abang parlin phit asonsi mandetlo. Atheke ajahak contractor kachekrong atum abang amethang apok aphan kachematha lok pen ajok ahem kekimpi tangte ako pen tangka cho-en lap titi. Lapen penang an adim abang ke online transaction pu ajoine ahemso kelongvek abangphu account along pen contractor amethang account along chetransfer-et lapuson seta dopik pusi alanglitum pen than nangpachini. Lasi lahaihui alanglitum kachoklem long ke CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker Avijit Kro alanglitum alam toiloma mate alanglitum tong kapingkhatloma mate amethang aning hang aling tong keklemloma puta alanglitum pen karju padopon. Lapen jongsi lahaihui ahem nangrapvekji pulote non MLA election nangkelele ako nangpatangpipon nangji, prapjin election ahut vote nangchorek chot ke chokche puta alanglitum pen ningjepon thu. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju tha. La Sarsing. Sarsing. La netum ke binong Sarsing. Sarsing. Manje. Achi kerla tu. Deh. Ningkan kani lupa ko. La kaji dupik lo. La. Nang petangpivek nai pulote. Deh. Ramsing bo. Ramsing loklo. Ramsing, Ramsing Teron loklo. Ramsing Teron. Chomang along, Arleng along. Oh. Alangli se, Tok Behem dalo. Nangpatangpipe abang. Do-ola. Ai, ketangte si ong la, kita prejam po, ketang lep abang ke. Rong sita dam. Ne theklo ke. Labangso ahem batai anlo poisa ka-olaidun long nangli chini ateng pulote? Batai hini lo, hini kan thane. Komatsi nangkeklempilo labangso ahem abang? Ramsing Teron. Okay. Ke mane November, October, September chiklo bon. Ladi. September chiklo. Oh. Koson mane patangpo puta pu ke nangpatang-ik-edet ke jo. Ningje chot nangpatang-ik-edet ke. Apoisa abang batai hini olai-ik-etlo. Ahem abang nangpatang-ik nangpo. Intan nelitum ta langdun-ikdundetlo, jokdun-ikpo. Tang-ik nangpo. Dun-ikpo pu alam lo. Hem. Hem abang nangpatangpik nangpo. Batai hini lo neli hemso do-ola non nangthan. Olai nangli hemso aphan ponlo he? Olai. Ponlo. Anpa methang si transfer det. Methang si chit. Pe direct methang account along transfer det ya the. Ta, chok. Sarsing Senarde. Lapen ningkan kethom lo. Ningkan kethom lo. Labangso hem ke komatsi nangkekimpilo? Ramsing lo. Ramsing Teron. Mo het tham nangtum le hap kevang ahem tipo ahin tak pi Ramsing Teron lo contractor ke. Oh. Ha? Batai hini. Batai hini poisa. Hamren. Hamren de. Neli ke arpu ta pisun tuklo, pin kedo ahem methang ta tang kedo non ma. Iya, ajat abang iya. Ramsing non arpu suntuk ke Rongsikep arpu klem chokchong abang pisun tuk. Iya. Lasi neli matha abang ke thek nangpetangpi asonte pulo he, ning matha abang ke ning samjinpo pulo, nangpetangpi ke, anke cheng ahut alam te jumepik. Jumepik papo. Uphu, laso ahem ke petang tete police nangpon tang. Pusi, ne aphan he ta, ne aphan ta nangpuilo. Ena juga methang apoisa ta chodet. Ahem scheme-idet. An kadokave hem petang tik lapen mundi pu hala tovar sita hala ke finishing ta bela. Lapen thek ponpo. Bilang sudah bela. An ke tangte. Dukpik lah. Chengchot arot biang ro ya dim ta dolang. Kim kipin cheng kipin dolang ta poisa ta lo jat ta lo a ita ta lo cement ta lo. Ya so si kam plet. Tanglo. Itum char dum nangthan ke rot pungte le si. Lapen mate hala so koi le hai ta neli di methang lo. Hala so koi le hai. Ya ke bengen lo he. Lapen thengpi ta neli methang thengpi bagan thengpi. Dunpo. Cement bosta thom. Lake nangli si poisa pilo ma? Kalilo methang si chenam neli sopo si kenam dun lo. Chenam so si. Oh, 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 oh. Methang pocket pen lo lake ahok lo. Pocket pen lo ma? Lalo. Tang tum aphan hajira harus chet ne suri sina ko pithulang ta. Nanglitum mesi pilo. Oh, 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 apar ke cheram thekthelo. Kadiri ke neli ke thek ason ta kim abang neli ta chengtanglo. Tang nangpo pusi ning hanglo. Akhai CM Tuliram Ronghang seta thek nangtoi to asonte kikim atum aphan. Mate akhai Abhijit Kro seta thek asonte anu kaprek le nangkim seta petang pe asonte. Mang. Abang ke, non neli po amen la-an ningkan kethom lapu nok neli choningri un ulo la keklem amonit atum aphan ta. Anke neliphan abang, ahok lo nangthak ta nangthak thede titi ahut pen chongki ta nang konat ne chongki unjeng ta damjoi titi. Ane ne choningri un ulan ke ne ta keklem keduk apot he. Besi ke lam kangtang ta ningje dun haihe, pu dun haihe. La, lasi non la sir non itum arong la non Chinthong CM lo la Abhijit Kro aphan ta lapulo ningdun lapulo neli hem ta keduk keboi pen neli aphan ta nanglang pen neli hem ta nangpetang pi dap prang te pulo. Ane Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta lapulo la non la itum la Karbi Anglong la akethe atum aphan an neli lapulo si chiningridun lo non keklemboi kedamboi non itum, non Tuliram Ronghang sir ta laso birta pale ra neliphan totkhonat pen ba keprapjin pen nangpatangji aphansi chiningridun lo neli abang ke. Si non chongridun, ningjedunji an ba thanji an ta neliphan abang ke non ahok hede ason mandet mati non keduk keboi amatsi abang la-an gurto nangpupedet. Rapdun lo. Nang methang kacherapdun. Sap sap tu mane le mate do det pophi mane kacherap oi kali he. Mane ladak, ilitum abang ke la rot along ke kipidun nang ta tar ta do det put pa neli ta do hala. Asap sap su ke pamasin tum ta chipidun lo he. Seta mat keklem abang koson ne nangtum aphan ne ulo seta nangklem pipedet ke jonte. Mistri ne de. Mistri ke alang ha konat pen kevan mane umpanai asor tu kecheng ke umpanai asor pa kali dak rong isi ruman asor si klem. Hala aphrang vanlo hala abang klemkledet lo he. Laso dak rong isi hala amen ta inut amen ke Agustin Kro di. Hala lo main head mistri ke chekrong. Latum party do ulang seta amen nangton ita daksi dolo tema seta abang ha rong kaprek apot nen an chini ati. Ningkan thom lo. Ningkan thom komat kimpi le ne? Nangkimpi ke hala kene at Ramsing lo, Ramsing lo kedi. Pete dak nangklem ek abang ke Chemang oso. Hala Ramsing lo. Abi la. En. Kan lo bo. La sila an hem thang alang thang hem ta klem. Ahok man thang de pon ni pan pon la. Thang lang ke pon le. La thang tu nang thang. Neliphan neli piji ke la piji lo, neli ta sar en sar lo kata di, klem ne klem ne ko. So hem abang ke nanglitum pen si nanglitum asing ni khalo, te nanglitum abang hala abang kuphan sugra neliphan hala so hem nangpatang. Ke hem tangte lapuson. Ha neli hem, neli hem amat ta patang ta pada hem neli. Kepok le si hem hem. Tang la. Hala Ramsing hem ban si ko la. Do lo tema hala tene milik hem abang ke humni lo. Aphrang abang ke milik sor amen lo. Non aphi abang ke apo pateng amen si dui kok lo. La. Longle lo hala neli mehai lo hala khulok hai. Ko amen ta sar men. So lahai ke duk thok kep lo. Bisai do. Tame longle. Longle lo. Anke lang uli hem mang hadi. Hala Ramsing abang ahem chepangdeng panda. Tangte pini abirta la-an si ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.